Me zo Chanet an treid bras. N'eus ket kalz a dud a wech va anv met partout on anavezet Chanet an treid bras. Ma n'on ket gouez ha mont e-maez eus va zi e klevet an holl a c'hoarzhin din. Ah, setu 'ta Chanetig e pourmen e c'halite gant he dreid bras. Ma, daoust ha se, mestra, ne gellan ket chom en gwele e-pad an deiz, mestra? Un devezh hag em boa ur boan benn diservel oan aet da gaout ar milisin. Ret mat 'vije deoc'h gwall treid en dour klouar Chaned. O va Jezuz, gwall ivez en dour klouar, met penaos a rin-me an dra-se? Ar milisin Krelab a welas va nec'hamant ha lavaret a reas din Ho tad a zo marc'hadour gwin, n'eo ket 'ta? Goulennit 'ta digantañ brasañ barrikenn am eus en e vagajer. Eno 'michañs ne strapo ho plas a-walc'h da walc'hiñ ho treid. Mar gridik ac'hanon, pase war va boan-benn. Un devezh all oa ned da c'houlenn da da c'heriñ aze ober den boutouler nevez sur mesure gaven ket netra nebleac'h hag e lavaras din o Chaned ne meho ket james lec'h a-walc'h d'ober ur boutoù dezhañ. Kita da c'houlenn digant ur c'halvez ober dezhañ div garrigell da bourmen ho kigor. O vexet n'oa ac'hanon n'on ket penaos. Ur hiniker din neuze zo e chom e Pariz ivez ha pell zo pa deue vakañsoù aze e bede ac'hanon da vont da welet anezhi da Bariz. Ne oa ket prest warnon da vont e ouezer 'vit petra, war dreid bras. Ma evelato ez izun base e oa deuet da soñj din da vont da Bariz. Ha daoust ha Brest am boa lakaet da, da vont da gar Montroulez da, da gomeret an tren, on en gavet un hanter e gar goude an tren. Ha fi d'an Doue, e kentañ tren a erruo ne yaio ket da Bariz e bomañ, hein. Ha tout, ha ket o klevet unan o tont. Hag a daou hag a chanet e-barzh en ul lamm, ya met an nor a oa ken strizh. Hag va zreid ken ledan, ha patatra, ez an da ledañ penn-da-benn da vagoù. Ha goude-se oan en gavet da en em rinkañ propik war un dorchenn Oan ket laosket pell trankil. Ar c'hontroller a oa ober e tourne hag he doa da spegañ he zreid e vareme hag da ledañ e-kreiz etreze. Da biv an div valizenn ma lavaras eñ. Droug en ennañ. Peche ket gellet lakaat anezhañ e bagaj. Ha goude-se on en gavet e gar Montparnasse. C'hwi zo bet alies eno bremañ tout dud da bourmen. Nag a dud, nag a draoù. Hag daou zen gant ur abid aet gant lavar goulenn diganen, Dimezell, petra 'peus da zeklariñ en otra? An otra, petra an dra-se, ya? Petra eo an daou gached a zo aze war an douar en ho kichen? C'hwi zo tont diwar ar maez, pet dousenn liv ha pet lur amann a zo en ennañ? Oh va Doue, mezh emañ me lavar deoc'h, ha goude-se un tamm kozh lakipod Dont a c'hoarzhin din en va fri en ul lavaret Oh, comme t'as les jolis petits pieds mignons, mademoiselle, et comme les grandes chaussures te vont bien. Oh, va Doue, moi ket bet a gouraj da vont betek va ti va hiniker, me zo deuet en-dro da Benses a-baoe on chomet eno.